Voilà, chers abonnés, je quitte la ville de Tarrafal pour rentrer, voilà, pour rentrer à Baraya. Donc, c'est ça quoi. C'est là qu'on était. Voilà, on vient de monter dans un pick-up pour aller, bien sûr, pour rentrer quoi. Avec des gardes-corps, voilà. Vous voyez. Ils sont bien sécurisés dans un pick-up. Donc, je rentre. C'est ça, chers abonnés. Il n'y a pas beaucoup de temps avec les grands blogueurs. C'est ça que ça s'agit. Donc peut-être demain, à partir de 20 heures, je vais vous donner un direct live concernant le programme de la Guinée. Je quitte Tarrafal comme ça. Vous voyez, la vie est belle. Tarrafal, c'est very nice. Voilà. Haray jama, mi arno ka saare wi'eteende Tarrafal. Oɗon yiɗon lan ka bateau. Jooni miɗo hootude ka saare wi'eteende nden Baraya, ka capitale. Donc, voilà. Lan hiwro fow, lan lanndo si ɗon e jam. E berɓe mi yiidi ga ɓen kadi, merci. Donc, voilà. Meɗen hootude. Yeah. On anndi min ni on min na birdi birdi. Min na haala haala. Ko waɗa yiya. Faami ga. Donc, merci à tous les abonnés et de m'accompagner pour voir cette belle séjour à Cap-Vert. Donc, je vous remercie beaucoup. Surtout les abonnés fidèles, les super fans, les super soutiens sur toutes les pages que j'ai. Donc, je vous remercie. Ensemble, nous allons découvrir beaucoup de pays avec le temps, Inch'Allah. Et voilà, je vous aime beaucoup. Grâce à vous aujourd'hui, j'ai le courage d'aller partout pour voir comment ça passe. Donc, avec Paikoun Saré aussi, ça ira. Donc, on y, saare kala no mari façon mum. Saare kala no mari système mum. Saare kala no mari programme ji mum. Soldat? Ok. Allora. Oh. Yo, c'est ça. Donc, je rappelle aussi les abonnés à côté de Dubaï, préparez-vous parce que j'arrive là-bas. À partir de 4, Inch'Allah, je serai à Dubaï pour quelques jours encore. Donc là, je rentre à Baraya. Ah, grand. Bulldozer. Ah. Ronkino. Grand Django ronkino ko. Ah. Ko no woni wadde ɗo? Ah, boy. Yo. Anda wonay soldat. Yo. Ay, ko CNRD mawɗo. Ah, ɗo jonde yaade nani. To ka ngandi jooni. Non, non, na mi arla o Guinée. An jooɗo tun moƴƴa jooni. Eh, Bulldozer. Hakkunde Allah. Na? Est-ce que ka nder ville ni? Ko mi sikki en hota. Non, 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 en yalta. En yalta woni saare nde. Yeah, ɗo en yalta woni saare nde, grand. Non, en naata woni kam. En naata woni? Si. Ah? O yahi no ari, o ruttiti. Ara kori jam. Ah, yalta. Ye. La ilaha. Oɗo ko feetuɗo ni. Hakkunde Allah. Ara jama. Ko ɗum ɓe yalti saare nde. Hande si ɗa jooɗi e pick-up o ala andata. E ndaare wano Lagine ala ɗum ɗo hande, ndaare wano Baraya Cap-Vert. Deuxième ville maɓɓe on walla troisième ville on no mari wano ɗum ɗo. Enen non Conakry Kindiya. Yaataako. Ah, mais avec nous les blogueurs, on va découvrir le pays. Vous allez voir. Non, je mange pas avec les mains gauches de. Onon kadi acce waɗugol complication ji. Sa ndaari hannde wano Praia, Cap Vert. Ɓe mari siga ɗi laawi ɗo. Mi holla on laawol ngol. Après, je vais poster une vidéo que je vais monter. Vous allez voir la capitale. Iyon. Ndaaron taw on wanaa gootum. Oppo. Han? Ndaaro Lagine. No wiiretee non jaaman e kaŋŋe. Ɓiɓɓe leydi ndin no tampi haa siññini. Haa siññini. Mo yiɗa o no ƴakka tiga, no inna ko muuyo hara ko heege. Ha? Yimɓe ɓen no weela Lagine. Ɗuyti ɗon gra. Ha? Ñaametee no yombi. Cap-Vert ɗo boofo. Ñaametee mo ɓe waɗan ma, ɓe waɗante boofo e teewu. Ha? Lagine yimɓe ɓen no weela haa siññini. Mo yiɗa o no mo nani goɗɗo. Oh, let's go, G. Zi. Viens ici. Bébé. Ah. Ça va? Artisanal. You mind me? Yes. Hey, yeah. Thank you. Thank you. Enen Lagine yimɓe ɓen hino weela haa siññini, you know. Ndaaru wano Cap-Vert ɗo, ko ɗum piiji ɗin, en ɗo a découvre de leyɗe buy. Hakkunde ala, ndaare otooje maɓɓe ɗen fof ɗo ko kese. Vous voyez, tous les transports en commun, c'est des voitures luxe et très, très nouveauté. On yii? Voilà, ay non e ruttitike. Ah, ah, goonga ma. Hara ko honɗum e birdi birdiire o jokki ɗo? Ay, o rutti en kadi ko honno? Lagine ka men, jama on taw no duwa litude contre la faim, contre heege ngen. Yimɓe ɓen heɓa ko ñaama. Ko on littata o duwa meeleede. Yimɓe ɓen no weela Lagine. A woola tuma nama na fow. Kono si a ƴetti wano 90%, a tawa yimɓe ɓen, ils n'ont pas le moyen de manger. You know? Laawi kan goɗɗo haalta fii ɗum. On faamine? Amadou Bela, giɗo an. On faamine? Ndaare ɗo hannde ɗo sa no waya sa inni Kindiya. Ka koya. Ndaare. Ha? Tout est propre et aménagé. Ha? Wano ka meɗen non enen. Yimɓe ɓen no weela, hino tampi, hino stressi. Jama on no ƴetti aduna mun on fop. No ga menen ga, il est quelle heure, grand? Ga ko 18 heures 11 minutes ni. 18 heures 11 minutes. Yimɓe ɓen no weela, Lagine ton, hiɓe tampi. Fof no ƴetti aduna mun waɗi e politique. O ine, jama on alaa emploi de jeunes, yimɓe ɓen alaa ko golla. Hi, hannde sa goɗɗo ƴettike ɗo a walli ma heɓi oto. A tawa alaa ko garangal. Donc, ça fait pitié. Hello. What's up? Faamine? Yimɓe ɓen kadi, y a d'autres personnes sont tellement égoïstes, comprenez? Donc, c'est ça. Je veux que la mentale guinéenne se réveille. Faut que les gens se mettent au travail. Annditen, leyɗe ɗen Afrique ɗo fof ko Lagine tun luttiri no wayno. Billahi wallahi tallahi. Kala ka yawɗa, a taway les gens se mettent au travail. Iɓe avance de. Ndaari Cap Vert. Ɓe alaa leydi frontière fof sina aérien e maritime. Ka ndiyan e ka weeyo ɓe mari frontière. Ɗo non jooni wano ka meɗen Lagine ɗo, y a tout, mais y a rien aussi. Y a tout, mais y a rien. Ayi. Donc, moi, je veux que la jeunesse guinéenne se réveille pour comprendre que les pays africains évoluent sauf la Guinée. Hannde enen ko maapini en ko fii ko ñaametee, ko fii ko waaletee, fii électricité. Ah, on se donne âme et corps pour rien du tout. Vous comprenez? Ayi, ay suka hannde Lagine, il peut pas avoir à manger suffisamment. O wata ñaamude haa o haara. Haa o tawata, il va manger jusqu'à sa faim. O ñaama o inna mi haari quoi, en fait. Mi weelaaka hannde kadi, tu vas pas voir. Hay ñaamugol kilo on teewu ko problème. Wano ko mi ara ɗo Bulle de Zéro. Mo sikkude ko Lagine mi iwri, min numa teewu, jus. Ha? Ɗuuɗu. Hakkunde Allah. Parce que ɓe anndi ñaametee no yombi wano Cap Vert ɗo. Vrai. Vrai, vrai. Lan faala yo Lagine change quoi, yimɓe ɓen. Ɓe iwa bete ngurndan on ɓeri ngurndan on luttu kun ko ay Lagine wanaa fii cellal wolete. Lagine wanaa fii cellal few. Innugol l'état de santé, voilà, tu vois. Alaa ka yaata inna a comparay ɗon e Lagine. Si mi holli on ɗo pelle ɗe ɓe seeki waɗi laawol argol ɗo, tu vas t'étonner. Hakkunde Allah. On yiyay mi monta vidéo on goy, je vais monter. Ok, goodbye. Hakkunde Allah. Et puis ɓe ɗo si ɓe yiima hara ɓe teddin ma, ɓe respectu ma. Ha? Yiya yimɓe ma no naata ɗo e commentaire no yenna ma. Hara nda essayer de découvre leyɗe, holla jama on ko honno yimɓe ɗen leyɗe wuuriri, ko ko honno situation maɓɓe on woniri. Tawata alaa fus ko gera ɗo sina waɗugol birdi birdi. Aɗo anndi ko jelu mi financé arugol Cap-Vert ɗo? Vous pouvez pas connaître. Mais tout ça pour, c'est pas pour quelque chose. Fais pas ça à cause de quelqu'un, mais à cause des gens qui s'intéressent à ça, pour découvrir. On faamii? Donc, il faut suivre, il faut toujours les gens se mettre au boulot. Ok, go. Ah, montez. Hey, hey, hey. Yo, dara gooje ɗen gollay de. Yo. Ya. Non, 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 moi, nous sommes pas à 20 heures ici. Je sors la ville de Tarrafal pour rentrer à Praia. Ndaaree laawol jama hakkunde mon e Allah. Si en heɓii siga ɗum ɗo entre Conakry Kindia. Est-ce que ko pullo tun rewata ɗon? Est-ce que ko soso tun walla maninka tun? C'est-à-dire, les Guinéens doivent être unis. On doit se donner la main pour que notre pays change. Il faut que les gens, les Guinéens en personne, se soucient pour que la Guinée change. C'est les choses qui est très, très important. Ko ɗum Guinéen on doit waɗde ka hoore mum. Moi, je parle pas au nom de quelque chose, hein. Mais un Guinéen doit mettre dans sa tête quand la Guinée change, c'est l'intérêt de la jeunesse. Donc moi, ce que je vais vous donner comme message, regardez, là nous sommes à Tarrafal, maximum 100 kilomètres de Praia, la capitale de Cap-Vert. Mais regardez aujourd'hui comment, regardez tous ces montagnes-là, ils ont pu réussir de faire tout ça. Mais gars, faut que la Guinée doit comprendre qu'on doit changer notre stratégie, changer notre mental, changer tout et tous. Sinon, on va rester toujours dans la merde. Faut wata wonde politicien. Ndaaree jama. Ha? Min ko mi faala Guinée ɓe ɓen. Min mi waɗira ɗum ɗo de fii goɗɗum, mais ndaaree tun wano, yahay ndaaron wano Cap-Vert, pays un kun 500 000 habitants. Hein, 500 000 personnes. Ils sont là comme habitants. Hein, ndaaree, ndaaree, ndaaree ka maɓɓe no wayi. No laaɓi, no henti. Hin, fof ko gudrona ɗum. La Guinée no mari fof, diamant, fer, et tout et tout. Mais nous sommes dans la merde. Pas de nourriture, pas de manger, pas de santé, pas de route. Ah, yahay ndaaron vidéo an hannde feƴƴuɗon entre Kindia, Conakry. Yahay ndaaron ɗon. Vous voyez, so ndaari ɗon taw, on tawi nous sommes maudits. Le pays est riche, mais cette population est maudite. Ha? Ko marɗa oto Allah bangal, a sustangal naɓude la Guinée. Ara a wulita resol maggal yewto. Donc, c'est juste pour vous dire, je sors la ville de Tarrafal, je rentre à Paraville pour vous montrer que c'est tellement différent, la vie. La vie de la Guinée, c'est une vie à part, hein. Wallahi, billahi, tallahi. Ko neeɓuɗa ailleurs, kara mi jorta, a naata e la Guinée tun ninsita. Yeah. Pas de route. E motoru ndun. Aha, ɓe alaa souci. Eh, ɓe alaa souci, grand. Hakkunde Allah, eh. Ils n'ont pas de stress, ces gens-là. Tout, je peux pas dire que tout va bien chez eux, mais maximum de choses. Ndaare, hey. Hay village min numa, courant no woodi. Ɗo si no waya sa inni Burama ya ka Buruure. Ha? Tawa courant no woodi. Vraiment. Vraiment, c'est différent. Ça, c'est l'Afrique. On compare les pays africains par les Africains. Mais les dirigeants qui sont dirigés la Guinée pendant des années passées là, c'est pas la peine. Hakkunde Allah. Ber ko waɗa kon la Guinée goudron on ko woni ɗon kon. Entre Sigiri, Kankan, Kure Male, ko Cellou Dalein waɗi ɗum ɗon. Haɗuno ɗon hani fuu sala. Vous comprenez? Donc, ƴama, no waɗi piiji buy ko mi haalana on. La vidéo de soir, dimanche. Are ndaron. E on taway. Non, ça, c'est un pick-up qui sont là parce que je vais rentrer plus vite possible. Et partager cette vidéo pour montrer déjà l'État qui veut venir en Guinée. Il doit pas rester sur place pour leurs intérêts personnels. Partage o vidéo, wola non État Guinée on. Ɓe duwaaka fempagol ɗon fii hebbingol posteji maɓɓe ɗin e dogingol otooje njane. Menen ko men faala ko gouvernement golloowo, ɓe organise transition on, ɓe waɗa gouvernement golloowo leydi ndin, hara na gouvernement poco poca. Ah, ndaare hannde ɗo. Hay si ko siga kun laawun ɗo la Guinée heɓi. Nous avons quand même l'espoir de vivre bien. Ah, ndaare. A yi'ataa ngayka e goudron maɓɓe on. Hay ngayka a yi'ataa. Ah? C'est tellement. Min billahi lan hersi tawo. Mi hersa pourquoi je suis guinéen, je suis fier hay ko Allah tagi lan ko guinéen. Kono miɗo hersi no leydi la Guinée ndi woniri non quoi. Billahi wallahi tallahi. Ça me fait honte. Très honte. Ya. Donc, c'est ça. Un Guinéen doit montrer l'exemple. Surtout nous, les influenceurs blogueurs internationaux. Les gens doivent comprendre que la Guinée est différente de tous les pays. C'est un pays qui n'a pas de sens, qui n'a pas de santé. Les dirigeants sont dirigés pour eux-mêmes. Wallahi billahi. Donc, ɗo non mi anndaa si réseau on coupa e kaka pelle men fokkiti. Mais ce soir, je vais vous balancer un vidéo que j'ai filmé moi-même. Vous allez voir la différence. Yi'on ɗon pelle ka laawi seeka, laawi rewa. Onon tigi on yi'ay tawon la Guinée. En heɓaali lamɓe quoi. Billahi. Sa nani, muusi quoi, billahi, wallahi, tallahi, no metti. No metti quoi. Hakkunde Allah. Allah soofini ɓe laamiiɓe la Guinée gollaali. Hakkunde Allah. Ɓe laamiiɓe la Guinée gollaali ɗo mari hakke amen. Billahi, wallahi, tallahi. Ka grand. Ɓe laamiiɓe la Guinée ɓe. Jetti ko Colonel Doumbouya, musique makko on. Ɓe laamiiɓe la Guinée gollaali ɗo mari hakke amen. Billahi, wallahi, tallahi. Si mi miijitike hara ɓernde an nden no wulla. Je vous dis, hein, regardez. No metti. No metti. Hey, ka o chauffeur, an non ɓe alaa hakkil kamɓe, ɓe fijira e machine trop. Ɓe yawiti affaire auto, vraiment. Un artiste, e min visita. De Guinée. He. Grand wolan o yo jogo jiyoto e makko moƴƴa way fi Allah. Kono o faala tournude kadi. Ah, jokko haaju maɓɓe ɗi. Non, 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 non. En jokko haaju ande so yiltitiri lanɗo ɓaawo ɓaawo min. Ayi. O yiltitike kadi. Ah. Hara ko woni waɗde yimɓe? What's up? Parawal. En ville. Tarafal. Mais o ko honno o woni e waɗde ɗo, grand? Ah, yo yaltin e nde saare way kanko kadi waawi. Ah, min affaire o touriste maɓɓe go min mi ronki ɗum. Ye, la ilaha. Ko honno? Ko honno ngo wi? Ah. Ko goonga mo. So mi wano Cap Vert no ƴawna oto, Guinée en joyi oto alhaylina. Non, no muusi quoi. Billahi. Mi si min ni mi hersaali no ngu laamu Guinée woniri non. No wonirnoo non. Si min ni mi hersaali, hara mi woli fenaande. Ha, si naa ɗum hannde ko Cap-Vert en joyayno la Guinée ɗaɓɓa mbuuɗi. No muusi quoi. Billahi. Ko ɗum, wallahi billahi, si laamu ari ɗo ɓe gollaali, haray kamɓe paykun saare ɓe gaynaali. Billahi, wallahi, tallahi. Ɗum non si ɗa faala, hara ko honɗum hoolorɗaa? Billahi, wallahi, tallahi. Nde sombere an ɗo, si goɗɗo laamike la Guinée o gollaali, ko duuɓi 2 mi hokkuma. Ɗum non si ɗa faala, hara ka hombo tigi de. Mi tefa anndude si ka sira walla sara mi popi ñoliño. Ɗe biyen coofe grand. I ndaari. Anda ƴetti écouteur ko ay maɓɓe nantondirta. Pardon. Wallahi ne mi haalanay ɗo laamu ngun fop. Hakkunde Allah si goɗɗo laamike ɗo gollaali, hara enen ɗiɗo en gay, ara a heɓi muusu reedu. Ay, mi jotto e leydi ndi, a wata lan memude. Ko mi huwata ma kon, ko billahi wallahi tallahi. Amém. Amém, você tá na praia própria. Mo laamike ɗo gollaali hakkunde en e Allah. Tefa ko e anndude no wiyeteɗaa. Tefa si ka honɗum walla ka honɗum. Si goɗɗo fuɗɗori taw Dumbuya. Hakkunde Allah si o laamike ɗo un an, mi yi'aali fus ko o waɗi. Ko billahi wallahi tallahi ne. Ayna fii ɓe no ɓuri men barki. Ha, daari ley kunkun Allah 500 000 habitants. Ha? Ɓe gudoroni région ji maɓɓe ɗin fop. Billahi wallahi ne, so on gollaali ne. So on gollaali hakkunde en e Allah ne. Mi jotto e leydi ndi on waawana Allah e fus si mi bombarda on haalaaji muusuɗi haa onon tigi déchéance ɗon. Non, no metti. Ɗum mi jalantaaɓe ɗum de. Hi, ndaari. Otooje ɗo fof ko kese. Menen Guinée en fof mo kala no duwano heɓude otowal. Si maayaali, so on gollaali, on yi'ay ko kaani hakkundeeji men. Accu waɗa doy fii Allah. Ay ɗum, ay ɗum. O chauffeur ɗum, ɓe mari laawi, si a yi'i ɓe ñoƴƴa dow otooje maɓɓe ɗen taw, a sintiray ka wonirɗaa ga. Ko yaadu avion ɓe yaata. Billahi wallahi jamaa ko mi haalani on, mo laamike ɗo gollaali en accantaa mo de. Mo laamike ɗo gollaali ko on tigi wo kañum waɗi. Billahi wallahi tallahi. Laamo tun waɗa hoore maa ka golle de. Men tefa ka iwruɗaa. Sa laamike, ko yaa gollu. Sa gollaali, ay menen a waawataa men tardinde meere fus. Ndi Alpha Condé ari tardini men ɗo duuɓi 10. Nothing. Ha? Si goɗɗo ari inni tardinay men ɗo hoore fenaande, ko hitaande duuɓi 2 men ndaarta ma. Sa gollaali ko billahi wallahi tallahi ne. Ayay ko Allah maran ma kon, si ko haalaaji muusuɗi. Min men jalanta ɗum hay gooto de, gooto tardinta jeunesse on Guinée hannde kadi hoore penaale. Ano koye laamu ngun ɓe fuɗɗike gollugol, wi'ugol yimɓe ɓen ta watto sexy naata ka lekkolji. Jiwun ko yiwɗaa wo no piiri sap, kolan pampe siiru no fokkiti lekkol. Hara ɗa reeni no desinori. Ɗum fof ɓe interdisi ka lekkolji Lagine ko goonga. E yaltude saare nden goy. Donc, no woodi ko wowle jamaa, ko mi wiyata blogueur international. Oh, dare jamaa hakkunde mon e Allah. Kon ɗum muusi ɓuri ɗum. Wi'a Mali, Bamako no mari goudron, Lagine alaa. So on gollaali, ko hakkunden e Allah so on gollaali. On yi'ay ko Allah marani on kon. Ay min on, ay min nalan abbori on goɗɗum. Min na yo on waɗanan hay fus. Gollane jamaa on ɓe hetta hakke on maɓɓe kun. You know, dare hey. Dare laawi, goudron. No la pos, no henti. Dare pelle. Ɓe gollaali jamaa, ko ɓe yi'i wo kamɓe waɗi. Ɗum en jalanta ɗum hay gooto, taw okkoren mbuuɗi, taw waɗa e fus ko ɓe gollu. Ɓe golla leydi ndi, yimɓe ɓen heɓa battane labaaɗe. Sa heɓi oto ta no woodi ko doginaa mo. Ha? Kono ko jooɗagol ɗon wolana ɓe penaale siññino. Min, mi sokka juuɗe ɗum goy, ko ɗum min mi baka. Ye, ndaare ɗo laawi. Ko ɗum ɗon mi mari ko mi haalana on, chers Guinéens. Observons et réservons.